Byenveni pour nou progranm. Ozordi dan Zoom, nou pe get sa kestyon trafik imen, eski sa pe arive isi Sesel? Toulezan, letan Departman Deta Ameriken i fer son rapor lo trafik imen dan lemonn, profil Sesel i koumsa. En pei kot zonm ek fanm etranze i ganny enplike dan trafik imen dan travay e osi trafik dan seks. I osi annan trafik seks pour zanfan Seselwa, me selman sa en lot topik dan li menm ki nou kapab pran en lot ler. I annan travayer ki pa ganny peye e i annan ki sibi labi fizik. Zot in siny kontra ler ki zot in ariv Sesel, ki fer ki zot en pti pe pli vilnerab aprezan, akoz sa dimoun i kapab enpoz preski nenport kwa lo zot. Zot paspor i ganny konfiske, an giz ki anplwayer pe gard sa paspor pangar i perdi. De trwa semenn pase, ARID, Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon avek Demokrasi, ti anmenn SBC dan en landrwa kot en douzenn Endyen ek Bangladeshi i reste Providence. Bann zimaz sokan, nou kapab dir, pour vwar ki dimoun i kapab pe reste dan bann tel sitiasyon. Me ki mannyer sa pe arive? Ki mannyer Sesel in ariv la? E ki pe ganny fer enn fwa pour tou pour remedye sa sitiasyon? Dan stidyo, nou annan nou bann envite pour koz en pe lo kwa ki pe ganny fer pour remedye sa sitiasyon. Nou annan PS pour Lanplwa, Msye Jules Baker. Nou osi annan zofisye imigrasyon, Madanm Erica Dufresne. Minister Lasante, nou annan Madanm Desirat ki sorti kot Lasante Piblik. Nou annan en anplwayer ki li i annan en lakonpannyen gard sekirite, Msye Martin Aglae, ki la avek nou. Nou osi annan Msye Albert Napier, ki li i responsab pour Apostola de la Mer. Nou osi annan Linyon ki pe ganny reprezante par Msye Antoine Robinson e osi ARID ki ti devwal tou sa bann problenm ki pe arive, Msye Andy Bristol. Byenveni tou dimoun pour partisip dan sa progranm. Premye kestyon, si mon ava konmanse, mon ava al kot Msye Bristol pour ARID. Depi ki sa reportaz in pase, ki reaksyon eski zot in ganny bann lezot ka? Nou'n ganny bokou call. E sa bann call i pa zis bann etranze, i annan Seselwa ki konsernen, ki zot osi zot in call. I annan landrwa reste, i annan problenm manze, i annan problenm saler, e osi i annan bann problenm overwork. Kote lotel osi i annan en pe rapor kot zot dir ler en Seselwa i ganny pouse, sis, set, wit etranze i vin pran zot plas. Eski i annan en biro kot bann imigran zot kapab vin met zot bann konplent si zot annan zot bann grievances devan? Akoz la Msye Bristol i dir de ki sa reportaz in pase, lakantite kout telefonn ki zot in gannyen, pa zis bann migran ki pe fer sa bann konplent, me Seselwa osi. Paret ki menm Seselwa, menm si zot pe vwar keksoz pe arive, zot pa tro konnen kot pour ale pour raporte. Nou, Departman Lanplwa, preski dire lannen, nou fer kantite progranm sansibilizasyon pour ankouraz bann travayer ki annan bann issues pour zot raport kot Minister Lanplwa. Of course, anba lalwa osi fer provizyon pour ki sa bann travayer osi kapab pran serten kontak avek Linyon, si zot annan en manm Linyon, swa demann lasistans avek en dimoun ki santi ki kapab ed zot. Wi, i annan provizyon anba dan Departman Lanplwa ki tou travayer, irespektiv kote ki i ete, ki nasyonalite, i kapab vin met en rapor anba. En semenn apre ki ARID ti'n raport sa sitiasyon kot i ti anmenn SBC lo Zone 20, ARID ti re-envit nou ankor pour al lo Zone 20, pour al regard sitiasyon en douzenn Endyen e Bangladeshi. Annou vwar. Ti dan 6 er diswar ler bann manm ARID ti ariv dan sa landrwa Providence kot en douzenn dimoun, Endyen e Bangladeshi, ki travay pour lakonpannyen konstriksyon FLB i reste. De ki zot ti antre dan baro, zot konstate ki i pa ti osi sal e ankonbre parey dernyen fwa ki zot ti la. In annan en pe netwayaz ki'n fer, menm si tou salte ti ankor anta lanmenm. E landrwa reste sa bann dimoun i osi ankor en konsern. La sis zonm i reste. Zot dormi, i landrwa kot zot kit zot kasrol, lasyet, boutey delo, delwil, savon lave, savon bennyen, lenz sal, lenz prop, anfen tou keksoz de baz ki en dimoun i servi toulezour i la. Napa televizyon, napa landrwa asize. Lo kote lakwizin, Harid i dir ki i annan en pti amelyorasyon konpare ek ler zot ti pase premye fwa. Me selman, i ankor napa delo, sa bann travayer i bezwen al serse deor. Landrwa bennyen ek kabinen i en distans ek kot zot dormi. La osi, Harid i dir ki sa landrwa ti ava kapab en pti pe pli parman ki sa. Sa bann travayer in konfirmen avek Harid, sepandan, ki depi ki sa premye reportaz ti pase dan nouvel, zofisye lanplwa ek lasante in pas kot zot. कितना महीना हुआ ओवरटाइम नहीं मिला? January, February, March. Employment. Yes, employment. Came. Police came? Police now, plus. Health, health. Health. Health coming. Saw this. Health. Yes. Non, pli pir la partou. Ebyen, vwala, sa ti parey zot in vwar dan sa reportaz, ti apre ki lenspeksyon in ganny fer e dan en sitiasyon parey. Madanm Desirat, si mon vin kot ou sorti kot lasante piblik. Anba Public Health Authority, nou annan bann saniter, bann zofisye piblik ki al lo teren, e lerla, ler sa dimoun li, i fer son rekomandasyon pour li ganny, pour li anploy expatriate, i fer ki nou donn li en accommodation certificate. Me ankor dan sa accommodation certificate, i fer ki nou get sa landrwa ki sa dimoun in fer son aplikasyon. Wi, mon ganny konpran, me selman la, dan sa reportaz, sa bann dimoun i dir ki zofisye lasante ek lanplwa in pase, in regard zot, me selman zot still pe reste dan sa sitiasyon. Me i fer ki lo sa landrwa, i annan bokou travay ki pe ganny fer par lanplwa avek Minister Lasante. Lo sa landrwa ki i en travay ki kontinyen. Eski dan bann sitiasyon parey, zot demann sa anplwayer pour tir sa bann dimoun dan sa sitiasyon ki zot pe viv e met zot dan en lot landrwa? Si napa konstriksyon, selman en landrwa pli konvenab pour zot reste. Wi, ler nou donn sa sertifika la, i fer ki nou annan bann standar ki nou get son landrwa dormi, son landrwa kot i pou manze, son bann fasilite twalet ki enkli son toilet avek son landrwa pour li bennyen, menm son bann fasilite kot i pou zet son salte, son bann sistenm desarz, si i annan delo trete, e en kantite keksoz ki bezwen meet bann norms. Me i fer ki sa sitiasyon, parey ti ganny dir oparavan, i pa sa landrwa ideal ki ti'n ganny verifye. Konbyen vizit swivi ki zot fer apre ki zot in donn sa sertifika? Marceline, premye vizit ki nou fer, si nou fer vizit, dizon, kot ou, e nou, nou pa satisfe, nou pa donn ou sa sertifika ziska ler Wi, me sa dimoun li in ganny son sertifika. Ou'n fini meet tou sa bann keksoz ki nou'n dir ou. Prezan, ler sa dimoun li, i pa'n obeir lalwa, dizon. So, lasante piblik i ekrir li son let, kot nou pou donn li 21 zour, 21 zour i pa fer nanryen, nou donn li 14 zour, 14 zour i pa fer nanryen, nou donn li 7 zour, 7 zour still i pa fer nanryen, e nou napa lot opsyon, se ki anmenn li ankour. Sa bann dimoun pe reste la. Sa bann dimoun pe reste dan sa bann letan. Wi, akoz nou pe donn li letan nou. Ziska ler lakour i pran en desizyon. Sa ki madanm pe dir, mon dakor avek li. Zot pa pe fer sa bann follow-up visit apre ki zot in donn sa dimoun sa sertifika pour dir sa in dakor pour li anmenn son travayer etranze. Me par egzanp, dan sa ka FLB, sa ki ti fek pase la, ti annan zofisye lasante ki ti dir ki sa bann dimoun pa ti sipoze reste dan sa landrwa, zot sipoze reste dan en lot lokasyon. Me selman zot pa ti konnen akoz zot pa ti pe fer bann lenspeksyon pour zot konnen, pour zot war, pour dir sa bann dimoun pa pe reste la, zot pe reste dan sa kalite kondisyon koumsa. Nou osi nou resevwar sa bann konplent par diferan fason. Nou napa sa power dan nou lanmen, be nou bezwen travay avek bann lezot lazans pour ki sa bann sitiasyon i ganny remedye. Ki nou'n dekouver dan prosesis, se letan sa anplwayer i al rod sa lakaz, i en lakaz ki, mwan mon'n tann menm dimoun in ganny pret lakaz ek son dalon pour li byen zoli pour fer sa lenspeksyon pour Minister Lasante vin gete. E once ki zot ganny sa sertifika, the next day letan travayer i vini, sa lakaz i ganny sanze e ou war sa bann travayer i ganny mete dan sa bann sitiasyon deplorab. Konbyen letan nou pou donn sa anplwayer an menm tan ki ou pe rezoud sa problenm ki pou kontinyen reste, mon sitiasyon i kontinyen ganny afekte? Mwan, mon krwar mon ti ava dakor ki en desizyon i bezwen en fason ki nou pran en desizyon, replace, relodge sa bann travayer deswit, en keksoz imedya ki ganny fer. E ou aranz ou landrwa pour mwan refer prosedir pour vin revizit ou, pour gete si pou donn ou, si pa pou donn ou. Lefet ki zot vwar ki i en sitiasyon ki repete, ki bann anplwayer i montre zot en landrwa, apre i met zot travayer dan en lot landrwa, eski zot komite, Minister Lasante, Lanplwa, ansanm avek Imigrasyon, eski zot in ariv lo en desizyon ki mannyer ki zot pou atak sa problenm aprezan? Nou ti donn zot 7 zour pour pey saler, zot in pey tou zot saler, tou zot bann kondisyon i an ord, me sa zafer landrwa reste, lefe reste ki nou, nou napa landrwa anba Minister Lanplwa pour ferm en biznes. Nou bezwen fer li an partenarya avek bann lezot departman gouvernmantal, ki enkli Minister Lasante avek Planning. Akoz Planning osi i annan son rol pour zwe ladan. Ki mannyer en dimoun i kapab convert en landrwa reste ki pa'n ganny en permi pour li reste, sipoze en store, in fer en warehouse vin sa. Be lekel ki responsab la? Mon krwar nou bezwen et fran e onnet ki i pa zis akoz Departman Lanplwa pa'n pick up sa issue, swa akoz Minister Lasante pa'n al vizit sa landrwa. Mon krwar i annan pour fer avek lonnekte. Lonnekte, nou en pti pei, nou pe viv ansanm dan en pti kominote. Si ou vwar en defayans, you bring it to our attention, e Minister Lanplwa i pran neseser, ouswa Minister Lasante i pran neseser. Me sa ki enportan, se ki en anplwayer, letan i kas sa bann lalwa, i bezwen soufer, letan i bezwen soufer, i bezwen ganny bann penalti serye ki nou pou pran. Nou pa pou gete nenport ki la, sa ki fodre fermen, nou pou fermen. OK, sa i zis en ka ki ti sorti, be si ou lir en pe bann diferan rapor ki pe sorti, oubyen ou tann dimoun ki pe koze, i annan plizyer bann lezot ka ki pe arive. Msye Napier, nou ti pe koze, ou dir mwan osi ki bann peser osi, bann peser etranze ki vin travay isi, zot osi, zot sitiasyon pa tro, tro bon ditou. Bann peser ki vin travay lo bann bato longline Seselwa, ki zot, i annan ki reste lo bato. E i annan osi ki, i annan bann propriyeter bato osi ki bann ase bon dimoun ki met zot dan bann lakaz pour reste. Lakaz modern ki normal, fasilite. Non, me zot sipoze pe reste dan lakaz normal pour bann, pour dimoun. Non, ou bezwen, pour lapes, ou bezwen regard li dan de fason. Par egzanp, en bato i al lapes, sa propriyeter i annan loan pour peye, i annan diferan depans, e i servi sa bann dimoun pour fer maksimonm pour li kapab pey son bann depans ki i annan, parey loan ek labank, parey pour donn zot manze, saler, ou konpran? Me se pour sa ki i annan serten ki pa met zot dan en lakaz, i kit zot lo bato pour ki ler zot vini, parey zot vini sorti lapes, en semenn ou 10 zour, apre, i fer zot desarz, reste lo bato pour vey zot pwason, pangar akoz konmela i annan en kantite pti voler pwason osi lo lasose. Konpran? Pangar pwason a ganny vole, epi pour zot desarze, epi pour zot, apre en zour, de zour, fourni bato, kontinyen al lapes. I annan de fason fodre nou gete, ou konpran? Eski normal sa? Kekfwa, ki mon pe mazinen, a sa pwen, i bezwen annan en serten limit ki letan mon'n rantre, si mon annan en lot vwayaz pour mwan al fer, ki dele letan ki pou permet sa travayer reste lo sa bato. E mwan mon krwar i pli imen, i pli apropriye pour ki sa lakonpannyen i bezwen en landrwa ater, en lozman ater. I annan serten ki mon konnen i ale fer biznes Barbara, e letan zot bann travayer pa pe travay, zot pa reste lo bato, me zot al dan zot lakaz, kot zot relax, epi pour zot repran bann trip. Kekfwa sa ki tre enportan pour nou etabli, pour fer sir ki annan bann regilasyon ki kontrol sa. Sansan en dimoun i reste lo bato dan en pti lespas pa konfortab, sa lespas in ganny fer pour zis letan i pe fer bann trip lo lanmer, e son sitiasyon i pa ase konfortab pour li. Sa pour peser, imigrasyon osi bezwen issue GOP. So, GOP i ganny donnen letan zot in satisfer tou bann kriter. Eski landrwa reste i parmi? Wi, akoz normalman pour nou issue en GOP, fodre premyerman, sa lakonpannyen in fini etabli. Swa in fini ganny son license, Lasante in fini donn li en sertifika pour son akomodasyon, in fini pas kot Lanplwa, kot Lanplwa in donn li approval pour sa pos ki pe al met sa etranze ladan. Imigrasyon, nou manda se zis pour donn en permi sa etranze ki ou'n fini ganny approval avek lanplwa. Be pour bann peser, kote zot met landrwa reste? Normalman, bann peser, i annan zot ki met zot travayer dan zot akomodasyon ater, lakaz ater. Akoz i annan zot ki vin avek zot health inspection certificate ki zot in gannyen. Savedir napa personn ki pe vin avek bann sertifika konmkwa ki travayer pe reste lo bato? Non, napa sertifika ki travayer reste lo bato. Me eski lotorite i okouran ki sa bann sitiasyon pe pase? Ankor enn fwa, i enportan pour met keksoz dan konteks. Biznes lapes semi-endistriyel avek endistriyel, i lontan se ki nou Seselwa ki ti fer. So nou Seselwa, letan nou fini lapes, nou fini fer nou pwason, nou fini ganny nou ser, nou al se nou dan nou lakaz, nou dormi. Me ozordi ki ou pe vwar, i annan en logmantasyon dan kantite biznes ki pe antreprann sa bann kalite tranzaksyon komersyal, e nou vwar, wi, mon napa nanryen pour mon kasyet, i konmans vin en problenm. I pe konmans vin en problenm akoz i annan, parey Msye Lapierre dir, i annan bann travayer, bann anplwayer ki dan sa laliny, ki onnet, ki rod zot landrwa reste, i al kot lasante, nou ganny zot sertifika, nou aprouv zot GOP. I annan en bann ki zot deside zis ki akoz zot fer ou krwar, parey in dir taler, fer ou krwar pour dir pe al reste dan tel akomodasyon, e nou vwar ki zot pe desann Providence, zot pe servi serten fasilite ki annan Providence, e sa bann dimoun pe dormi lo bato pour plizyer rezon. Ankor zot an defo ek lalwa. E la ki nou'n fer, nou, se ki imedyatman, letan nou'n vwar pour dir sa i konmans vin alarman, i annan en komite nasyonal ki'n ganny fer ki Linyon i lo la, lasante i lo, Apostola i lo la, SFA i lo la, SMSA i lo la, e nou pe get, nou pe annan tandans pour nou adopte, ratifye konvansyon lo work in fishing, number 188, ki donn nou tou detay an term akomodasyon, kondisyon travay bann dimoun ki lo bato. E nou merit osi regard lo kote bann bato etranze ki flot paviyon Seselwa, me ki parfwa napa Seselwa lo sa bato. Parey si nou get lo bann bato Korean, Taiwanese, Zapon, diferan nasyonalite ki Sesel i donn zot en license pour lapes dan nou delo oubyen an deor nou delo, be ler ou get kondisyon sa bann dimoun, mannyer zot viv lo bato, pa normal, zot kabin i ptipti, e zot kontra travay, si pour 6 mwan, ou kapab reste pour 2 an. Ou konpran, ou saler, sipoze ou ganny peye tou le mwan, anvoy lo kont labank dan zot pei kot zot sorti respektif, me ki en ler 6 mwan, zot pa ankor ganny peye. La, bann zot madanm bezwen kominik ek zot pour dir zot, be, napa larzan pour zanfan al lekol, pour pey akomodasyon. I annan en ta problenm ki fodre nou gete. Pa akoz i annan en bato, i annan en license pour li lapes dan delo teritoryal Sesel, ki otomatikman i pe sail Seychelles flag. OK? Non, in dir bann bato ki pe flot paviyon Sesel. Wi, dan mon statistik, sa, mon napa konbyen ki Msye Napier pe fer referans lo la, me selman, nou, sa ki nou konnen, se ki SFA ki responsab pour donn en license en bato pour li lapes dan delo teritoryal Sesel, avek bann plizyer lezot, par egzanp, seaworthiness ki ganny donnen par SMSA. Si par egzanp, en bato i anrezistre Sesel e i pe anploy travayer lo en bato e nou, nou konnen pour dir sa bato i tonm anba lalwa lanplwa, wi, nou get ladan. Of course, i nou responsabilite pour nou get ladan. Me selman, lo sa kote Taiwanese, mon krwar sa nou ava eklersi avek Mr Napier egzakteman si sa bann bato i vreman anrezistre Sesel e ki si zot pe fly Seychelles flag. Msye Aglae, ou annan en lakonpannyen sekirite, ou anploy etranze konman gard sekirite. Ki bann prosedir ki ou bezwen swiv konsernan landrwa reste pour bann travayer? Premyerman, lanplwa i egzize ki ou advertise sa post. Lanplwa i ofer ou serten dimoun. Dan nou ka, nou, an partikilye, lanplwa in refer plizyer unemployed local staff kot nou. E ou retourn kot lanplwa, dir avek zot, be ou'n advertise, ou pa'n ganny sa dimoun ki ou bezwen. E answit la, prosedir se ou bezwen apply premyerman kot Minister Lasante pour en sertifika akomodasyon. OK, so ler ou'n ganny sa sertifika, ou bezwen retourn kot lanplwa. E lanplwa laba li, i donn ou en sertifika, si in satisfe ki pour dir tou keksoz i an ord, i donn ou en sertifika konmkwa ou'n ganny permisyon pour annan GOP. E la ou a kot imigrasyon. Ler ou'n ganny sa sertifika kot lanplwa, i plizoumwen fini. Akoz i zis anmenn kot imigrasyon, imigrasyon i bezwen fer sir li tou keksoz i an ord, e and that's it. Me Menm si sa madanm sorti kot Public Health in dir ki pour dir zot annan bann routine. E mon pourtan pou dakor avek Msye Robinson. Napa. Mon annan lenspeksyon regilyerman sorti kot Minister Lanplwa ek Imigrasyon osi. Zot in vin kot lakour, kot lakour zot in ale, zot in vin menm kot landrwa travay. Kot zot in zis ale, surprise sa bann staff, e menm annan letan kot nou annan konfli avek Minister Lanplwa, konman demann zot, zot bezwen dir mwan petet. Lasante until now mon pa ankor gannyen. Mon mazinen kekfwa konman napa okenn issues ek lo kote lasante. Taler letan nou ti pe koze, ou ti pe dir ou bann dimoun ti reste Anse Etoile, apre Anse Louis. Yes. Apre la ki ou'n bouze, ki ou'n al Au Cap. Eski ou ti enform Minister Lasante ki ou pe bouze? Wi, nou'n enform zot, nou'n ekrir zot en let. E mon mazinen dan bann prosedir, nou'n ganny en call sorti osi kot zot, mon krwar. Lalwa i dir avek nou, ou pa kapab bouze si Minister Lasante pa dir ou bouze. Me dan nou ka, nou, nou ti bezwen bouze. Akoz ti annan sa, son met lakaz ti'n demann nou pour bouze, akoz sa bann staff pa ti pe maintain sa lakaz lo sa limit, lo sa oter ki li ti ava anvi sa akomodasyon i ganny sa. Lontan, mon sipoze krwar ti en pti pe pli fasil akoz sa bann gran lakonpannyen letan ti pe fer vini travayer etranze, zot ti fer bann gran barak, zot ti met sa bann travayer ladan. Me prezan sa bann travayer etranze i reste dan kominote kot nou, nou reste dan bann lakaz ki'n fer pour kat dimoun, senk dimoun, prezan ou pe war 12 dimoun ki pe reste. So, ki son lenplikasyon, ki bann problenm ki sa i anmennen? Ler nou al lo teren, nou annan en latres ki nou mezire, e ler nou pran son longer avek son larzer, i annan en kalkil ki nou fer, e la kot nou ganny sa 4.5 square meter par sak dimoun. Me selman napa okenn lasanm ki ou kapab pe war wit dimoun pe dormi, sis dimoun pe dormi, 12 dimoun pe dormi, ki grander lasanm? Ler nou fer nou kalkil, nou pou dir ou sa lasanm i kapab pran trwa dimoun, i kapab pran kat dimoun, i kapab pran de dimoun, depandan lo ou grander lasanm. Me parey dan sa konteks kot ou'n dir sa bann temporary quarters, kot bann dimoun i fer bann gran lasanm. Fer krwar dan en gran lasanm, ler nou'n mezire, i kapab met 10 dimoun. Dan sa enn gran lasanm ki'n fer, i pou al avek tou son bann lezot fasilite li. I pou al avek son fasilite toilet, i pou al avek son fasilite delo, i pou al avek son fasilite kot sa dimoun pou kwi son manze, son lakwizin. Apre la, i a fer en lot gran quarters kot i ava annan tou sa bann fasilite ki Minister. Sa i an fors sa? Wi. Dan ka Msye Martin, parey in dir, in fer prosedir kot in enform nou. Me toudmenm nou pou anmenn son ka pli devan, konman sorti la, akoz parey nou'n dir la, nou'n entansifye nou travay pour nou get tou bann defayans ki nou ti annan. Eski imigrasyon i kapab cancel JOP pour bann travayer, pour son anplwayer, pour son bann travayer, akoz i pa pe swiv bann reglemantasyon konsernan landrwa reste? Pa neseserman, Marceline. Akoz imigrasyon, nou manda se pour regulate sa etranze. Me an tou ka, si nou pe vwar pour dir i annan issues, nou annan enforcement officer nou osi, ki li i al lo teren, ki fer bann vizit. Swa i fer bann schedule visit avek lanplwa, or i pou fer son vizit lo li menm, ki bann routine checks ki i fer. Si i annan bann issues ki war i come up konsernan lasante, or menm lanplwa, la i pou advise sa lotorite respektivman. Si i annan, par egzanp, i annan bann keksoz ki sa lakonpannyen i pou bezwen met, sort out, la nou pou tenir son permi. Si i pe renew son permi, nou pou tenir son permi eskan i kapab sort out sa bann issues ek sa bann relevant authority avan ki nou larg son permi. E nou pa pou donn li nouvo laplikasyon, nou pa pou issue nouvo permi pour nouvo dimoun antre, tan ki i pa'n sort out son bann issues konsernan akomodasyon. I ariv souvan? I ariv ase souvan an se moman, akoz, an frans verite, nou statistics pour JOP in mont en kantite. Akoz si ou pe get 2016, nou ti annan zis apepre 10,000 migran ki ti pe travay Sesel. An 2017, in mont dramatikman, in ariv 17,510. So nou pe ganny, i annan en kantite etranze, e etranze i vin avek son kantite problenm. So, akomodasyon i enn sa bann problenm ki nou vwar, i bann issues ki lotorite i bezwen deal avek. Avan ki nou bouze, so, ki mesaz for ki zot pe anvoye pour bann anplwayer konmkwa ki lotorite i serye kot sa size landrwa reste? Nou'n fer plizyer vizit dan Sesel. Plis ki 500 vizit nou fer tou le lannen e across the board dan tou sekter lekonomi. Nou war bann bon, bon legzanp. Selman semenn pase, apre ki sa lensidan in devlope, nou pe entansifye nou bann lenspeksyon, nou'n al kot zone 20, nou pou kontinyen lo zone 21, me selman nou'n ganny ankor en pti tips ankor lo serten laferm. E mon oule fer resorti ki i annan laferm ki vreman lo en standar o nivo. You will be surprised, sa kalite akomodasyon ki irrespective kote pei sa bann dimoun i sorti, si ou anvi tret zot byen, ou kapab tret zot byen. Me bann ki par kont, ki pa pe follow bann lalwa ki annan pou fer avek lanplwa, menm bann lalwa ki annan pou fer avek GOP, akoz nou annan drwa revoke sa post, e once ki nou revoke sa post, imigrasyon pou cancel the GOP otomatikman. So, mesaz kler ki mon anvi fer pase avek tou bann anplwayer, ki silvouple, zot annan lobligasyon ki Departman Lanplwa in donn zot pour zot kapab adhere to, zot bezwen annan en kontra ki fer sir ki zot bann travayer i ganny peye byen, e ki lijyenn ek lasante i ganny mentenir a tou pri, e senserman, nou pe amann lalwa lanplwa pour nou ogmant penalti an sa ki konsern bann fine, letan bann anplwayer i kas bann lalwa, ki an sa ki konsern nenport ki lalwa, me selman sa ki pli pressing la, se an sa ki konsern travayer etranze, sirtou an sa ki konsern zot sertifika pour anploy travayer etranze. La ki ou'n mansyonn lapey, sa i en lot gro problenm. Sak fwa letan ou koz avek bann travayer etranze, zot pa pe ganny peye, de trwa mwan zot pa ganny peye, zot fer overtime, zot pa ganny peye overtime, i annan ki travay en sel tre san en zour konze. I annan osi ki ganny labi fizik, ki anplwayer i tap zot, anplwayer i ensilte zot, zot ganny bann problenm manze ki serten i dir en sel kalite manze, bann manze ki zot pa neseserman kapab manze toulezour. Annou swiv sa reportaz kot kat Bangladeshi ki ti travay pour en lakonpannyen sekirite e zot ti ganny fer ale. Annou swiv. When going in the meeting, our boss said, "You four person sent back Bangladesh." We are said, "Why?" He said, "Your job is finished." But we are said, "Our job is finished. This is your problem." But this is not our problem. Our problem, this 2 years contract finish, after we are going. But after he give our passport and ticket and through the airport. And we are call employer people coming here and writing this file. And 2 days after now, employer give our 10,000 rupees. But now missing 14,000. After 3 months get salary. December, January, February, March. In March, date of 5, we get salary 3 months together. Every time like this. Our salary $515. Yes. Seychelles money 7,400. 400 rupees. Seychelles money rupee. Okay, but he give me only 6,000. Basic. But no have overtime money. Per month, 30 day work, no get any off. No have overtime, but no have rest, no have good food. Morning time, no have sometime breakfast. Our food no good. Every day, fish, fish, only fish, no have vegetable, our company, this. But when immigration people call our boss, he tell everything is okay. Lots of money pay after coming in Seychelles. Seychelles. $5,000. Balance agent take the $3,000. Yes. $2,000 for GOP. Msye Aglae, sa bann travayer ti travay dan ou lakonpannyen, ki ou annan pour dir? Ben, mon annan pour mon dir, mon kategorikman demanti sa. I annan kat travayer etranze ki'n ganny fer ale. Sa kat travayer etranze ti ganny, e mon soke la, zot pe dir ou tou sa issues. Tou sa bann travayer etranze, lanplwa in pas kot zot depi premye zour dan pei. Mon krwar Msye Baker i kapab konfirm sa. Lanplwa i dan kominikasyon avek zot. Pa kot mwan, lo zot site, kot zot pe travay. Lanplwa i pase, koz avek zot. E napa sa bann issues ki'n come up. Sa bann staff, nou'n fer ale, parey mon pe dir avek ou, nou'n tir zot dan lakaz senk lasanm. OK, akoz zot pa ti maintain sa lakaz byen. Senk lasanm sa lakaz ti annan, dan anba. E ladan ti annan 12 dimoun. OK, me selman zot, pas kot ou anvi, menm kot bann lezot firm sekirite, ou kapab annan ou lakaz 10 lasanm, sa bann boug pou servi minimum lasanm dan sa lakaz. Zot kontan reste ansanm. Sa bann dimoun i reprezante par linyon zot. OK? E linyon ti vini, ti donn nou en dokiman pour employment. Apre sa, madanm linyon ti dir nou, sorry, sorry, pa pran sa. E ozordi, avan mon vin la, 11h30, mon fek sorti kot lanplwa ankor. Linyon pa ankor donn nou okenn nanryen ofisyel, what's the claim of sa bann dimoun. OK? Me selman ti annan, sorry, ti annan 10 000 roupi, ti annan 10 000 roupi ki ti dakor pour ganny donn zot. Sa ti zot last working days dan pei ki ti 17 zour. Apre, ti annan bann outstanding, bann overtime ki zot in fer pandan sa mwan. Actually, ti anmenn nou 12 000 e kek roupi. Pa 10 000 roupi. 12 000 e kek roupi. E apre diskisyon ant linyon, ki ti reprezant sa bann dimoun, e avek nou, mon ti dir, tyonbo en kou. La, la ki nou, nou pare pour nou donnen 10 000 roupi. E sa bann dimoun ti aksepte. O debi ti annan senk zot. Me son aswar, nou ti resevwar en let sorti kot en lot sa bann dimoun ki ti demann milyon leskiz. E i ti dir ki pour dir sa i bann rapor malisye, i ti menm dir devan kot lanplwa, devan son bann dalon, ki pour dir zot in ganny demande pour fer sa. Zot ti nonm non serten dimoun ase o dan sosyete ki pe pous zot pour fer sa. Si ou le, mon kapab nonm non sa bann dimoun on air la. OK, ki bann manm Lasanble, ki ti pe pous sa bann dimoun deryer pour fer sa bann aksyon malisye. MAPOL napa okenn outstanding payment, parey ARID pe esey fer krwar ki pour dir annan outstanding payment avek okenn staff expatriate Seselwa dan pei. Eski sa ka ti vin devan lanplwa, ki ti bann issues ki ti ganny anmennen, akoz mon krwar sa meeting ti al pour tre, OK, sa ki bon pe letan. Wi, mon ti ganny en notifikasyon ver 8h30, 9h diswar pour dir ki i annan en lensidan ki pe arive kot i annan lakonpannyen sekirite ki ti pe anmenn bann dimoun lo airport pour fer zot ale. Pour ki rezon ki zot ti pe ale, mon pa ti ankor konnen kler, me selman ki mon ti fer, mon ti met en obzeksyon. Deswit mon ti met en obzeksyon, mon ti kontakte lotorite imigrasyon, e mon ti kontakte lotorite lapolis airport, mon ti dir zot koumsa, pour dir, mon konnen nou bezwen en court order pour anpes en dimoun kit pei, me selman letan nou santi pour dir i annan en lensidan ki'n arive, ki'n bring to nou attention, ki annan pour fer avek saler travayer, nou dir, be OK, annou sey pez sa sitiasyon, sort out the issue and then we will find. Kes ti ganny met kot Minister Lanplwa, e mon pa krwar i apropriye pour mwan al dan tou detay sa kes, e mon napa drwa osi devwal piblikman bann kes ki dan nivo lanplwa. Wi, nou okouran sa sitiasyon, wi, ti annan problenm saler, wi, Msye Aglae ti vin pey en serten sonm, e apre linyon in entervenir, e negosyasyon, mon krwar, ant Msye Aglae avek linyon i an progre. Nou, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen ek sa bann travayer, zot ankor reste ganny drwa serten sonm larzan. E nou, nou pou kontinyen pursue sa kes, akoz i enn zot drwa pour zot ganny en fair judgment dan sa ka. E nou pou anmenn kes ansanm avek Minister Lanplwa, nou pou kontinyen avek sa kes. Me en keksoz ki nou le dir, ki mon ti oule dir anmenmtan. Mon pa konpran ki mannyer en anplwayer i ganny lotorizasyon pour fer vini etranze pour travay pour li, e sa zafer kontra, problenm i kot sa kontra i konsernen ki ganny vyole. La kot problenm i ete, mon kontan letan Msye Baker in dir gouvernman i bezwen al met en lord ladan. Nou 100% dakor. Anplwayer in threaten nou, mon zofisye, akoz sa zafer defann drwa travayer vizavi sa kontra ki zot kase. En kontra i ganny sinyen ek lazans deor, travayer Bangladesh i vini, i dir pour dir sa lazans deor in pran tan larzan ek zot. E zot dir nou, zot anplwayer ki zot anploye osi, zot annan lenformasyon ki i annan en serten komeraz ki zot ganny larzan. Nou'n sey rode, nou pa'n zanmen kapab etabli, nou'n pran sa bout letan ou siny ou kontra isi, ki ou sipoze pey li according to sa ki ou kontra. Serten anplwayer, kontra pa ankor ganny ateste kot Minister Lanplwa, ouswa letan in fini ganny ateste, i sanz sa sonm e i pa pey sa travayer. E zot problenm se zot akimil months. Mon pa konnen ki langaz zot koze ek sa bann travayer, bann travayer i esper 1 mwan, 2 mwan, 3 mwan, 4 mwan. Si zot per, mon krwar i annan laspe lafreyer, e i annan serten bout ki ganny peye par bout, e letan bann travayer i koz ek zot bann dalon, la prezan zot vin tonm devan laport linyon, ouswa kot Minister Lanplwa. E mwan mon dir i dezonnet ki bann anplwayer, ou'n al rod travayer pour travay pour anmenn dan ou pei, i pe donn ou bann rannman, e ou pa pe pey li according to son kontra, son overtime. E serten argiman ki zot anmennen, apre serten letan, letan zot in pri dan serten keksoz, zot dir ou koumsa sa travayer pa ti pe perform. 8 mwan in ek ou en an, lakaz ou'n fer, ou'n monte, and so on, ou'n ganny peye ou larzan, pa perform. Sa pa tolerab. Lot keksoz, se ki sa zafer manze. I annan bann travayer pou vini, i annan serten lakonpannyen i bezwen donn sa food allowance, i annan serten pa donnen, i dir ou i aste manze. I dir ou i a kwi manze li menm. I a kwi manze li menm. E ti annan kestyon ankor still ongoing kot tribinal, sa dimoun pa ti ankor fini peye. Letan mon gete, in ganny ankor senk travayer. Epi sa senk travayer i vin kot nou ankor. Nou kontinyen ek en lot group case ankor kot tribinal. Me ki mannyer sa i posib? Madanm Joanne, GOP, eski i mars avek kontra? Akoz si mon'n siny en kontra en an, en kontra 2 an, ki mannyer mon GOP fini, ou dir mwan mon GOP in fini, mon bezwen ale? Normalman, en anplwayer i ganny en GOP avan, a se moman, prosedir. En anplwayer i ganny son GOP, e sa GOP i ganny issue anba de kondisyon. E atestasyon kontra i enn dan sa de kondisyon. Nou donn li en peryod en mwan, from sa dat ki sa etranze antre dan pei, pour li ateste an kontra ek sa etranze e avek Departman Lanplwa. So normalman, sa kontra i pou bezwen mars ansanm avek son GOP. Si son GOP in fer pour en an, son kontra i bezwen mars ansanm. Me selman kontra li ganny verifye par Departman Lanplwa. Pour zot fer sir pour dir sa kontra i as per lalwa lanplwa. Savedir, zot pa pe koz menm langaz. Si lanplwa li pe vwar en kontra 2 an, selman en GOP ki zis pour en an, zot pe donnen. Non, Marceline, akoz, mon pou dir ou sa. Sa lakonpannyen li, ler lanplwa i donn li en approval, normalman i pou donn li approval at least up to 2 an. Sa anplwayer li, i pou vin pey GOP according son cash flow. I pa neseserman i pou vin kot imigrasyon, i pou pey en GOP pour 2 an li. I pou pey sa GOP kekfwa, i a pey pour 6 mwan, ouswa i a pey pour en an, me selman i annan letan lo sa approval ki lanplwa in donn li pour li fer renewal. Taler Msye Arid i dir, Arid pe fer krwar i pe ed bann travayer. Arid nou, nou raport lo sa ki bann anplwayer, bann travayer i dir nou. En kantite call ki nou gannyen, en kantite bann case ki nou gannyen, sa bann dimoun i dir ou lanplwa ti okouran. I annan menm sa bann dimoun ki dir ou, be, msye, mon krwar lanplwa bann la pe ganny gous laba. Ti annan en case resaman la, sa msye li ti deside a zour, ok, mon pa pey sa bann dimoun zot la, a ki mon dwa zot. I ti menm call nou, vin witness, kot mon pe vin anmenn larzan sa bann dimoun kot lanplwa. Be ler nou ariv kot lanplwa ki ou trouve, sa boug pe pey sa bann dimoun, li ki pou deside ki kantite larzan konmsi ki pou donnen. I pe tir en bann larzan lo sa bann travayer ki legalman pa ganny drwa tire. E lanplwa, zofisye lanplwa, i la, i asize, isi, konmsi i spektater ladan li. Si ou pe get tou sa la, konmsi i ok pour li avek sa. Annan la, travayer lotel, i dir ou, zofisye in vini, pran nou pa koze byen, apre zot in asize, zot in al manze avek bos laba, apre sa zafer i fini. Ou konpran? I annan, akoz, kantite fwa, i annan case kot lanplwa menm ki bann zofisye i dir ou be sa, sa en vye ka sa. 3 mwan ou pe ale, zot pe vin kot ou, pe dir ou lot semenn, lot semenn, konmsi kote problenm i ete. Me selman apre ler Arid in expose sa problenm, deswit, solisyon i ganny vwar, wi. Nou bezwen asire letan nou fer bann alegasyon piblikman, konsa ki konsern bribery ouswa koripsyon. E letan ou fer bann alegasyon, ou bezwen fer sir ou annan bann fe etabli pour ki dir se ki tel dimoun ek tel dimoun ti fer tel meeting, ti pran tel larzan avek tel dimoun. Akoz sa bann alegasyon koumsa, letan ou fer li lo en baz piblik, ou pe domaz repitasyon nenport ki zofisye lanplwa ki angaz li dan en medyasyon. En prosesis medyasyon, letan i vin kot Minister Lanplwa, i difisil pour okenn zofisye lanplwa pran okenn bribe avek okenn dimoun akoz nou pa pran desizyon. En medyasyon i en prosesis kot i annan negosyasyon avek linyon, si linyon i egziste, si zot bann dimoun i deside pran linyon ant anplwayer avek travayer. I annan diferan metod fer meeting. En lot keksoz ki nou fer fas avek, Marceline, ki enportan pour mon resorti, ki pour piblik konpran. En bon pe sa bann dimoun, mon pe dir en mazorite zot ki sorti Bangladesh, zot pa kapab kominik an Angle. Eski i annan bann, zot kontra, i annan enterpret ki vini pour zot kapab konpran dan negosyasyon, medyasyon, kwa ki pe ganny, kwa ki pe ganny dir. Ou war la nou bann issues, konman dir, nou bezwen met lord ladan, akoz nou santi i annan labi, i annan abuse dan prosesis, e letan sa bann dimoun, gete, si en dimoun, taler in fer resorti pour dir i annan sa issue kot i annan lafreyer parmi bann travayer, zot pa oule koze akoz zot pa konnen ki pou arive avek zot. Zot santi zot ensekirite. Of course, nou bann zofisye, nou rod atraver lasistans atraver Foreign Affairs pour enterpret. I kout nou en kantite larzan, e alor nou bezwen, pour fer sorti en enterpret sorti Bangladesh pour vin Sesel, i kout nou en ta larzan. E si ou pou fer vini enterpret toulezour pour vin enterpret pour bann dimoun, nou, Minister Lanplwa napa larzan pour pey pour sa. Ben, nou pe fer vini travayer sorti Bangladesh, si nou pa kapab kominik avek zot, nou pa kapab diskrimine nasyonalite pour vin travay dan nou pei. Non, mon ava eksplik ou byen, Marie-Marcelle. Si en anplwayer ki deside kote ki pou rod son bann market. Lontan nou ti konmans avek sa, avek dan Lenn. Mazorite nou bann travayer konstriksyon ti dan Lenn. Ti napa Bangladesh in the picture. Ti dan Lenn. Nou annan nou bann challenges avek dan Lenn. Ou konpran? Nou'n reisi mannyer li. Ozordi nou pa tro gannyen bann problenm ki nou pe gannyen avek Bangladesh, avek dan Lenn. Akoz dan Lenn ek Sesel, i annan pli bon antandi dan prosedir fer keksoz. Akoz i annan bann sistenm ki nou pe fer sir ki zot pas atraver bann lazans ki neseser avan ler zot vin isi. Par kont, i annan bann anplwayer ki pa pas atraver sa bann lazans pour zot avoid peyman bann dues ki annan pour fer avek proper recruitment, e alor zot al lo bann street of bann pei, zot selekte de trwa dimoun e dir vin travay pour mwan. E swa en lazans i dir, OK, asiz Sesel, donn mwan 50 000 roupi, mon a donn ou 10 dimoun. Minister Lanplwa pa konnen sa bann zafer li, akoz sa i en tranzaksyon biznes komersyal. Boug in anrezistre, i annan son license pour li fer biznes, e i deside al an Bangladesh pour li fer li. Si i fer li avek en sistenm prosedir kot nou dir, OK, ki nou pe al met an plas la, kot nou pou vwar vin en problenm. Akoz nou napa, nou pe al konmans devlop sa korperasyon bilateral avek Bangladesh, e zot in vin vwar nou, e parey ou konnen, ti annan en delegasyon minis Bangladesh ki vin Sesel, e nou'n tonm dakor ki fodre annan en MOU, ki fodre annan en formalite neseser ki bezwen ganny met an plas, e ta bann dimoun pou vin isi. Akoz i annan tro bokou fwa, issue kontra i leve. Mon pou donn ou 10 000 roupi letan ou vin Sesel. Letan i Sesel, i pa ganny 10 000 roupi. Mon pou donn ou lakaz, akomodasyon, manze, tousala i vini. Sa bann kontra i ganny sinyen laba. Letan i vin kot nou, kot pou ateste, nou vwar nou. Me letan bann dimoun i ganny zot saler lafen di mwan, pa sa ki zot ganny peye. So, bon, nou bezwen entansifye nou zefor pour nou fer bann follow-up enforcement. Parey mon pe dir ou, nou, sinon nou annan defi. Me si bann dimoun pa pran zot responsabilite serye, is one thing. Apre, ou annan lot issue ki delivre, ki sorti avek sa. Se ki, i pa zis responsabilite anplwayer. Ou annan en kontra, ou'n ganny dir, ou'n sinyen en kontra pour ou ganny peye. Be letan ou pa ganny peye sa, ou esper pour 3 mwan pour raporte 6 mwan. Sansibilize kote pour ale, i annan en biro, annefe, annefe, ou konnen pour dir nou pas kot sa bann dimoun plizyer fwa, e parfwa zot dir ou koumsa pour dir mon lapey i OK. La mwan mon payslip, zot gannyen, zot sinyen tou. Parfwa letan nou kriy sa bann dimoun, nou resevwar en kantite bann dimoun. Kanmenm nou pa donn piblisite, nou pa fer popilarite, sa bann travay Bangladeshi, zot fer fas avek bann difikilte, wi. Zot vin kot nou, nou esey nou mye pour rezoud. Letan case i sorti kot nou la, nou pa donn en desizyon pour dir sa ni dan sa faver, sa ni dan sa faver. Nou donn en sertifika, i al kot Tribinal Lanplwa. Tribinal Lanplwa ki bezwen donn en zizman, whether it is fair or not, lo sa claim ki sa dimoun i bezwen mete. Dan domenn lapes osi, i annan sa problenm kot travayer i ganny en kontra, e dan son kontra i dir li pour ganny tan konman saler, 500 dolar ki i ganny pli pti ki bannla in vin war mwan pour negosye ek zot. E ansanm avek linyon, nou'n ale, nou'n met problenm sa bann maren, sa bann peser ki dan sa bann difikilte koumsa, avek propriyeter oubyen son met sa bann bato, e in dakor pour peye, nou'n negosye ek li, in dakor pour peye. E menm i annan ki son kontra ti'n fini apepre 6 mwan, in dakor pour repatriate zot. Sa ki mon pe esey dir, sa bann sitiasyon i la, e nou ki dan bann diferan lorganizasyon parey nou, en lorganizasyon legliz ki get byennet bann maren, nou pe esey ed sa bann dimoun. E parfwa nou zwenn bann propriyeter oubyen bann ki ansarz bann bato ki bon, ou ganny en bon dyalog e keksoz i marse. Parfwa kot ou ganny bann ki pa bon, ki dernyen solisyon, si ou pa dir zot pour met zafer an kour, zot pa pou tonm dakor pour peye. Lakour pe nonm Tribinal Lanplwa dan sa rapor Departman Deta Ameriken, i dir ki Sesel i plito swazir pour anmenn bann case devan Tribinal Lafanmir, Tribinal Lanplwa, kot ou dir i annan en fine ki peye, olye ki fer prosekisyon e ki bann ki koupab i ganny pini. Pourtan, nou annan en lalwa ki ti vin an fors an 2014, e letan mon regarde, i annan zis en case pour le moman anba la, en case ti ganny anmennen an Zen lannen pase, konsernan kat Bangladeshi menm, i anmennen an Zen lannen pase, e se lafen Me ki sa ka pou ganny ekoute. Akoz ki zot annan tou sa bann levidans la, zot prefere pour al devan Tribinal Lanplwa olye ki fer prosekisyon? OK, ou annan de keksoz ou pe koze la. Ou annan prosekisyon pour bann drwa legal, ki kot nou pe koz benefis travay, apre ou pe koz lo prosekisyon pour trafik imen. Sa i de prosedir totalman diferan. Trafik imen, i pa tonm anba Minister Lanplwa, i tonm anba minis ki ansarz pour lafanmir, akoz i annan en Human Trafficking Act 2014, ki letan i annan bann laspe trafik imen ki konsern lanplwa, la nou bann zofisye lanplwa, nou fer bann investigation, nou anmas bann levidans, nou soumet avek lapolis. Be zot annan, ki zot in fer? Wi, nou annan. Par egzanp, pour definisyon trafik imen, i annan bann endikater ki bezwen ganny mezire. Ou annan, i pa zis akoz en travayer pa'n ganny peye son saler ki nou tou nou deklare pour dir trafik imen, non. Ou bezwen get son prosedir depi son rekritman, ki kalite kondisyon ki'n ganny fer depi ler in ganny rekrite, eski ti annan labi, eski ti annan duress, eski ti ganny forse pour sa kontra, eski in ganny forse pour li pey larzan. Nou'n tande pour dir bann dimoun i pey gro gro sonm larzan. Be personn pa anmenn levidans kot nou pour dir ti pey 50 000 roupi. Mon pa ankor vwar, mwan. Mon pa ankor vwar okenn levidans ki'n ganny met devan nou pour dir ki letan mon ti laba, mon ti pey en lazans lanplwa 50 000, mon pa konnen ki larzan sorti avek. So, letan i ariv isi Sesel, la nou antre prezan. Nou get bann prosedir ki mannyer in vin dan Sesel. Letan in vin dan Sesel, prezan nou vwar pour dir son saler, son kontra i an ord. Savedir, legalman i ankor an ord. La nou get bann dezyenm bout, labi. Nou'n tann fer resorti pour dir i annan labi. Be nou pa zis vini dir nou'n ganny labi, nou pe ganny bate. Be nou bezwen annan ase levidans pour anmenn devan lapolis, akoz lapolis pou vin dir nou, li pou dir, be, listen, mon ava vin lo site avek ou, nou annan en pe plis kapasite pour anmas bann levidans, annou anmase. Be si lapolis pa anmas ase levidans, i pa pou anmenn en case kot Justice Office, akoz i pou difisil pour secure conviction. I tou etabli, nou'n sanse nou'n tyonbo enn, akoz sa case pa ankor fini ozordi. Akoz avoka ladefans pe met demann en kantite kestyon. Se senpleman sa, letan case i ariv devan lakour, nou pa kapab fer nanryen. Me defans osi i bezwen protez son kliyan. E egalman parey Tribinal Lanplwa. Si sa travayer i dir, ou dwa mwan 14 000 roupi, e avoka defans i dir li koumsa pour dir, be, ou bezwen prouve mon dwa ou 14 000 roupi. Me i dir, akoz ou pour konze. Nou tou nou konnen pour dir rikord i bezwen ganny kite anba lalwa pour pey dimoun konze. E sa anplwayer ek sa travayer bezwen tonm dakor ki zour ki mon pran konze, ki mon pran konze. Erezman, avek bann travayer etranze, konze pa tro marse, akoz zot pran zot konze letan kontra i fini. E sa i pli fasil pour nou kapab administre. Me bann issues ki annan pour fer avek overtime, avek tousala, i ganny kontrole par sa. Me mon senserman dakor avek ou, nou annan bann sitiasyon trafik imen dan Sesel, ki nou annan bann eleman, mon pa pou dir i annan, me i annan bann eleman ki montre pour dir i annan sa, e sanmenm sa ki ou vwar ki nou annan de lapros ki nou pe fer. Nou annan enn, sa task force ki nou'n etabli, e dezyenmman, i annan sa laspe kot nou pe al met kontrol lo ki mannyer prosesis rekritman i marse, e trwazyenmman, nou annan en labour market policy ki nou pe fini finalize pour Oktob, pour etabli tou sa bann eleman ki konsern, par egzanp, kontra avek saler. Sa en sitiasyon ki nou pou bezwen met nou lanmen. Be savedir nou polisi ki nou pe travay lo la, la ansanm avek ILO, ansanm avek bann konsiltan, nou pou fer sir ki nou, apartir lannen prosenn, nou tou nou pou kler ki direksyon nou pou pran konsernan travayer etranze. Nou letan i limite, i ankor annan bokou bann pwen ki pe monte pour diskite, me nou pou bezwen fer konklizyon, me selman i annan sa pwen, Madanm Dufresne, konsernan paspor bann travayer ki letan zot vini, zot anplwayer i pran, i konfiske an giz ki zot pe gard sa bann paspor, pran gard sa bann travayer, i perdi sa bann paspor. Eski sa i legal? I pa legal dan son sans, me selman nou konpran akoz sa bann anplwayer i fer sa. Normalman, zot pe fer li a bonn fwa, zot. Akoz pour en etranze, ler i ariv Sesel pour son paspor perdi, e sirtou avek sa bann paspor ki pe ganny issue an se moman ki biometrik, Sa etranze pou bezwen retourn back dan son pei pour li ganny en lot paspor. I pa pou kapab atann sa paspor ler i Sesel. Akoz i annan bann detay spesifik dan sa paspor ki bezwen, ou bezwen annan fingerprint, ou bezwen tir, scan ou iris, ki sa etranze i pou bezwen dan sa pei pour li fer. Prezan i annan lakonpannyen i dir li i tenir sa pour safekeeping, pangar i perdi, akoz i pou depans en kantite pour li sa etranze retournen. Me selman a tou lenstans, petet sa etranze i ganny akse ek sa paspor ler li i bezwen. Akoz i en eleman dan trafik imen sa. Ki ler mon antre dan pei, ou pran mon paspor konfiske, ou restrikte mon mouvman. Vwar, me sa etranze, nou ankouraz bann lakonpannyen sirtou ki kontakte nou, ki rod lenformasyon an plis, nou dir zot, be fer en pti cubicle kot sa etranze pe reste, kit son paspor ladan, ki i ganny akse avek a tou fwa ki i bezwen son paspor. Nou osi nou anmas paspor. Tou nou staff ki dan pei, paspor i ganny anmase. Akoz? I annan kestyon pour perdi, i ganny misplace, e bann issues i arive avek paspor. OK, ti annan enn, ler ti pe ale, son paspor, ler ti'n tonm malad pe ale, mon ti ekrir en let, son paspor ki devret pe travel lo la, pa bon la. Akoz son enn ki mon pa konnen kote in mete, prezan travel paspor expire, se bann issues avek imigrasyon fer li kit pei. Letan ti pe ale. So sa paspor i ganny anmase, i ganny donnen avek sa supervisor etranze, li i safeguard sa paspor, mon krwar ki dan en pti valiz, i take, whatever, dan zot lasanm, akoz tou le mwan zot bezwen sa paspor. Tou le mwan zot bezwen paspor, zot annan cash plus, pour zot anvoy zot larzan zot pei. E se pour sa rezon mon dir ou, i ridikil pour en staff dir ou i pa'n ganny peye depi Zen 2016 ziska ozordi. Akoz tou le mwan zot bezwen cash plus, e ler zot fini anvoy zot larzan la, lakonpannyen, nou annan, nou personnelman, mon pa konnen lezot lakonpannyen ki pe fer, me nou, nou annan, e nou lakonpannyen ki annan, sa kopi slip, zot anvoy zot larzan la, nou fer zot anmennen, nou fer fotokopi, nou kit en kopi pour nou, e zot kopi avek zot. Madanm Rat, kot Minister Lasante, an vi sa sitiasyon ki'n arive, ki nou'n koz lo la, ki nou'n war ki annan bokou bann defayans, kwa ki pe sanze ankor? Nou pa'n al lo travayer domestik ki, dapre sa ki mon konpran lenformasyon, i en lot landrwa kot i annan bokou labi ki pe arive. Keksoz de nouvo ki nou'n remet lanfaz lo la, kot a sak fwa ki nou al en vizit kot en tel lakonpannyen, nou pran tou son detay. Nou pran son non, nou pran son detay kontak, zour nou ti al laba, ki mannyer son lakonpannyen i apele, konbyen dimoun i pe fer, si i pe fer renewal, oubyen si i pe fer bann nouvo. E lerla nou ekri ki nou'n war. Ozordi nou'n ale, ki nou'n war laba kot sa msye, ki nou'n war laba kot sa madanm, e sa i ganny kit dan en record. So, si ozordi ou demann mwan ki vizit mon'n fer kot tel dimoun, mon pou kapab donn ou tou detay sa dimoun mwan. E apre la, i fer ki nou entansifye tou nou vizit. Bann ki dimoun, nou pe ankouraz bann dimoun, si zot war okenn landrwa ki kekfwa kot nou, nou pa ankor arive, zot call e zot dir nou pour dir, be laba keksoz i mal, e parey PS in dir, nou'n kree sa task force kot ansanm nou pe mobilize, nou al lizour e nou al aswar. Akoz lizour parfwa... Zot pa averti ki zot pe vini sa? Non, nou pa averti ki nou pe vini sa. Msye Robinson, ki mannyer ou vwar sa sitiasyon? Ou krwar ki finalman tou bann lazans zot pou kapab zwenn e trouv en mekanizm enn fwa pour tou pour remedye sa sitiasyon? Nou pou napa swa, Marceline, akoz sitiasyon pa bout i sap nou, parey nou pe vwar. E i vin enkyetan e i vin pa gou. Nou'n resevwar kot nou pti lofis parler ziska 30, 50 travayer. I annan dimoun i vin la i plere. I annan dimoun i vin la i kantmenm 25 roupi, for whatever ki ou annan dan ou pos ou bezwen sey donnen pour kalme sitiasyon. Mon problenm se ki sa dezonnet ki serten anplwayer i dezonnet. Ou'n kas kontra, i kler, ou pa pe pey according to minimum wage, ou pa pe pey pour 3 mwan, ou rod tou sa leskiz, ou drag. Ou drag ek linyon, ou drag ek Minister Lanplwa, i fail dan medyasyon, tribinal i bezwen pran son letan, sitiasyon i deteryore. Sa boug ki'n vin travay pour rod manze pour son fanmir, son piti, parey en Seselwa ti pou al rode deor la, i kontinyen soufer. E sanmenm sa ki ou vwar aprezan zot al tap laport partou. Zot vin kot linyon, nou swiv prosedir, nou osi nou pa kapab. Ki nou pou kapab fer si Martin in dir nou koumsa, sa i koumsa, li pe peye, li pe pran son letan, i pa pou peye, parey i ti dir ek mwan dan ho. Mon pa pe fer nanryen. Epi apre ki nou retournen vin fer? I dir ou kategorikman, mon pa pe entertain. Mon pa pou entertain. E li i pe buy time. Buy time lo sa boug ki pe suffer. I riske get mwan konman linyon ki mwan osi mon pa pe fer ase. I al en kou kot Arid pour solve sitiasyon, napa nanryen mal avek. Me selman, the legal part of it, fodre nou fer ansanm, mon a dir ou linyon kot nou'n arive, kote pe bloke, pour nou debloke ansanm, pa ler i fer ou lapenn, Marceline. E nou, nou bezwen, mon krwar Minister Lanplwa dan sa polisi migrant workers la, i pou annan bann lanmaraz ki pou bezwen anmare enn fwa pour tou. Mon krwar en keksoz ki nou fodre fer, parey nou pei i annan bann relasyon bilateral avek sa bann lezot pei. Nou merit annan en travay pli pros ladan, e dan sa bann relasyon bilateral, nou fer sir ki laspe imen, respekte imen, e laspe sosyal i ganny regarde. Souvandfwa nou fer bann bilateral agreement oubyen relasyon avek bann pei, me selman nou pa get bann travayer i vin travay dan nou pei, nou pa get laspe imen sa bann dimoun ki vin dan nou pei. Zis si nou pe fer pour pwason, nou gete konbyen tonn pwason fodre tire, me nou pa gete sa kondisyon sa bann travayer lo sa bann bato ki zot viv ladan. Kalite kondisyon. Nou konnen pour dir i annan problenm konmela ki annan kontrakter ki dir ou koumsa, mon pa kapab pey sa bann dimoun akoz mon'n fer louvraz pour serten minister oubyen serten departman gouvernman, annan 3 mwan mon pa ankor ganny peye. Ou konpran? Be konmsi sa i en problenm ki komen. Alors, ler nou pe donn permi sa bann kontrakter, bann anplwayer pour fer vini sa bann travayer etranze, e nou merit get osi zot sitiasyon finansyer, si ou pou kapab soutenir tou sa bann dimoun finansyerman pour en letan 6 mwan, mete, se kan ou napa okenn income pe antre. Lo kote imigrasyon, nou vwar pour dir, kot enforcement i konsernen. E sa i en commitment ki Minis ti fer devan Lasanble pour ouver en unit pour enforcement. E mon byen kontan pour dir sa unit ti ganny ouver Septanm 2017, ki nou annan en zofisye ki spesifikman fer zis enforcement, ki lo semen almost toulezour, e depi Septanm ziska la Avril, lo li menm, in vizit apepre 45 premises. E nou pe vwar en need pour nou ogmant plis dimoun dan sa unit, pour nou kapab ensure pour dir nou tackle tou sa bann problenm ki konsern migrant workers lo kote imigrasyon. E sirtou nou annan en defi konsernan bann lakonpannyen. E la mon pe koz lo sa bann lakonpannyen ki pa pe regularize status zot dimoun ki dan pei. Akoz ler ou ganny en approval avek imigrasyon, nou fer sorti kondisyon ladan. E ladan nou dir ou, ou annan 6 semenn avan ou permi i expire pour vin kot imigrasyon pour fer renouvleman permi sa etranze. E ki nou pe vwar dan tou lenstans, e bon pe lenstans anyhow, ki sa bann permi ganny letan fini, apre ki sa lakonpannyen i a vini, i a vin fer son extension, ouswa ou a bezwen pe tay deryer zot tou lazournen pour rod zot, pour zot comply. Be annan sanksyon ki ganny aplike la? Nou, normalman, ler sa, nou konman pe kapab bann issues koumsa, ki normalman nou ekrir zot, nou donn zot en dele letan 2 semenn pour zot vin ensure zot renouvle permi zot dimoun. Si zot pa pe fer li, la nou action lo la, la nou donn zot en final notice, nou dir zot tir ou etranze dan pei, akoz i napa en permi pour reste dan pei. E once ki nou fer sa, nou liaise avek lanplwa, nou inform lanplwa, be sa lakonpannyen i pa pe comply ek regilasyon imigrasyon, then lanplwa i pou bezwen revoke son approval ki, employment approval ki donn sa lakonpannyen. Eski sa i bann sitiasyon kot prezan letan sa etranze, sa travayer pe kit pei, i annan en stamp dan son paspor, konmkwa ki i en personn endezirab pour vin Sesel, menm si sa i pa son fot, i fot sa lakonpannyen, e li lakonpannyen i ale, i fer laplikasyon, i fer vini ankor senk, sis dimoun, wit dimoun, e Egzakteman. E pour bokou letan, nou ti pe pini sa anplwaye. E ki li pa responsab li. Sa anplwayer ki responsab. Sa anplwayer ki li i annan en responsabilite pour li ensure pour dir permi son etranze i azour, i pa pe fer li. E ankor, lo menm optik, avek revi ki nou pe fer dan nou lalwa imigrasyon, nou pe enpoz fines. E zot pou pey doub pour en permi. PS, dernyen mo pour ou. Mon aprann ki Arid in fer en pti pe lennmi, zot vwar ki i pe fer konman ilegal. Well, mon pa pou konsider li konman ilegal dan tou son laspe, me selman sa ki mwan mon kapab dir ou, se ki i annan en fason fer keksoz. Si bann travayer zot santi zot fristre, zot anvi al dan en lot lorganizasyon ki zot krwar zot kapab ganny ekoute, sa i normal. Napa problenm avek sa, i al kot Linyon, i al kot Arid, i al kot nenport ki NGOs ki i santi i kapab annan en zorey pour ekout li, akoz i santi pour dir Minister Lanplwa pa pe fer ase pour ekout li, i annan drwa ale. Napa problenm sa. Nou tou nou apresye. Annefe, nou bezwen travay ansanm en pe pli pros ki sa. Si li dekouver en sitiasyon ki devret bring a latansyon Lasante ek Employment, nou welcome sa nou. Akoz i annan bokou nou bann dimoun ki annan sa bann pti pti tips ki vin kot nou e nou reazir deswit. Akoz parey mon pe dir ou, nou annan 10 000, nou annan 47 000 travayer, nou annan en kantite travayer ki nou bezwen look after. Bien, nou travay ansanm konman en tim. The problem ki arive, se ki ler anplwayer i konmans call ou, i konmans dir ou koumsa pour dir i pe ganny summon pour vin anmenn larzan kot en lorganizasyon pour negosye ki mannyer peyman sipoze marse, la mon en pti pe worry. Akoz mon pa konnen dan ki tranzaksyon, ki dimansyon sa tranzaksyon pe pase, mon dir, be, enportan ki ou vin raport ou case kot Minister Lanplwa pour vwar egzakteman what is the issue. E sa dimoun i ava vin kot Minister Lanplwa, submit en statement, nou ava evalye ki zistans ki Arid in arive, akoz nou annan Linyon, akoz Arid i pa en linyon. Linyon i en lorganizasyon ki anrezistre anba Registrar of Trade Union, ki ganny gete konman sa lorganizasyon ki deal dan bann problenm travayer. Napa nanryen ki anpes okenn dimoun al kot nenport ki lorganizasyon, provided ki pa pe overstep son manda pour fer bann negosyasyon ki napa, ki pa ganny mandate pour li fer. E ou pe ekspekte sitiasyon Sesel sanze avek lafason travay ki pe sanze, bann diferan lazans pe sanz zot lapros? Wi, mon krwar en keksoz ki mon bezwen fer resorti byen avan ler mon reponn ou kestyon, Marceline, i konsernan bann travayer Departman Lanplwa. Nou annan nou en pti group travayer Departman Lanplwa avek en gro responsabilite. E mon pou tir mon sapo avek tou nou bann travayer Minister Lanplwa, enkli Imigrasyon, pour rann en servis ki vreman difisil e vreman konplike avek bokou defi. I annan bokou dimoun ki felisit Minister Lanplwa pour bon travay akoz zot satisfe avek sa servis ki annan. Me selman mon konvenki ki wi, nou vwar ki mon apresye tou bann komanter ki'n ganny fer la, e mon apresye ki i annan gran area for improvement, e nou, nou bezwen fer sir prezan ki nenport kwa, si fodre al kot gouvernman pour demann en pe plis resours, nou ava al kot gouvernman, en pe plis resours, e fer sir ki nou achieve nou manda pour asire ki lijyenn ek sekirite, dimoun i obzerv lalwa travay, dimoun i obzerv lalwa Minister Lasante, e osi Imigrasyon, e nou travay an partenarya avek tou bann lazans ki anvi vin travay avek nou. Akoz sa sitiasyon la, i pa afekte zis PS Lanplwa, ouswa Departman Lanplwa. I annan lenpak lo pei, ou fer resorti taler pour dir Lanmerik i pou get sa li. Si Sesel lo two tower, i pou desann lo three tower, i afekte lekel? Popilasyon antye i ganny gete. Nou'n fer zefor, nou'n sorti lo trwa, nou'n mont lo de. E mon asire ki nou bezwen pran bann mezir neseser, e mon kapab donn garanti ki lo non Minister Lanplwa, nou pou pran bann mezir vreman serye e vreman strik pour en fason ki sa sitiasyon pa ganny repete. OK, se lo sa not ki nou pou termin progranm. Mersi bokou bann dimoun zot in agree pour vin diskit avek nou lo sa sitiasyon. E dan lakour, ou ki'n swiv progranm, mersi, bonswar.